hati. Adakah patut, pertanyaan ini perlu dilontarkan ke dalam akal dan hati kita. Perlu dilontarkan ke dalam rohaniah kita. Adakah patut seseorang hamba? Siapa hamba itu? Kita. Artinya, adakah patut kita merungut dan tidak berpuas hati kepada Allah Subhanahu wa taala? Lontar ke pertanyaan itu pada kamu orang masing-masing. Sama saja, Walid melontar juga. Patutkah sebagai hamba Allah kita merungut-rungut tidak puas hati kepada Allah Subhanahu wa taala? Sisi lain, patutkah kita merungut-rungut tidak puas hati kepada Allah, sedangkan kita sedang berada di dalam nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhingga, tidak terhitung, yang belum sempat kita syukuri? Patutkah untuk kita merungut-rungut? Patutkah untuk kita tidak berpuas hati? Nah, pejam mata, jangan tidur, tanya diri masing-masing. Pejam mata, jangan tidur saja. Bismillah, 1, 2, 3, puk. Tanya diri masing-masing. Walid mau pejam mata juga. Pejam mata mati daya. Pejam mata, Kori, pejam mata. Ada pejam mata dulu. Tanya diri masing-masing. Adakah patut aku sebagai seorang hamba Allah merungut-rungut, tidak puas hati, memberontak dan sebagainya terhadap Allah Subhanahu wa taala? Pejam mata ya, dalam hitungan 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang buka mata jawab. Bukan jawab dengan nafsumu, jawab dengan hati yang suci bersih. Patutkah atau tidak? Siapa yang patut? Ada siapa yang mau bilang patut? Ya dah kan? Patutkah atau tidak kawan Jom merungut-rungut saja, tidak puas hati saja, memberontak saja dengan Allah Subhanahu wa taala hanya kerana kau tidak dapat pakai telefon saja, tidak dibenarkan pakai telefon saja? Patut atau tidak patut? Tak patut tu. Astagfirullah ni. Aja kira patut tidak. Patut tidak patut? Patut tidak patut? Patut? Patut apa? Tidak. Ha? Kita kena ambil. Tidak patut, tidak patut, tidak. Jadi keseluruhannya apa? Tidak patut kan? Kalau ada itu, kalau masih ada sangka buruk itu pada Allah, ada rungutan-rungutan seperti itu terhadap Allah, maka itu menunjukkan kita adalah insan, kita adalah manusia yang buruk adab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita perlu belajar jangan buruk adab kepada Allah, perbetulkan diri kita. Jelas? Padahal katanya, padahal Allah itu Maha Pengasih. Jadi tidak patut untuk kita buruk adab terhadap Allah, tidak puas hati terhadap Allah, merungut terhadap Allah SWT, padahal Allah Maha Pengasih. Dengan maksud kasih sayang Allah SWT itu sudah meliputi. Tidak ada ruang untuk kita mengatakan bahawa Allah tidak kasih dan tidak sayang kepada kita. Hatta orang kafir sekalipun bercanggah dengan Allah SWT sekalipun, atas nama kasih sayangnya Allah melimpahkan rezeki.
Ya kan? Begitulah seterusnya. Ya, itu orang kafir. Kalau kita orang beriman sekalipun, yang tidak solat pun Allah kasih rezeki. Yang tidak taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala pun Allah Subhanahu Wa Taala bagi rezeki. Faham tak? Itu semua menggambarkan Allah Maha Penyayang. Boleh sampai di sini itu hari, masa sampai di sini belajar dulu Syekh Walid sebut. Maka oleh itu kata kan, lakukanlah, sebarkanlah kebaikan. Ayat ini mau kamu orang jadikan sebagai pegangan. Sebarkanlah salam dan kasih sayang, bukan lelaki dengan perempuan saja, kerana Allah Maha Penyayang. Okey. Sampai di sini Syekh Walid mengajar begitu. Jadi katanya, sebarkanlah kebaikan kerana Allah Maha Baik. Sebarkanlah kasih sayang kerana Allah Maha Penyayang. Jadi maksudnya, bagi menunjukkan yang kita berpuas hati dengan Allah, dan menunjukkan atau bagi menyatakan sikap-sikap puas hati kita kepada Allah, sebarkanlah kebaikan kerana Allah Maha Baik. Sebarkanlah kasih sayang kerana Allah Maha Penyayang. Coba diceritakan, disebutkan kepada kami. Padahal Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Tahu dan Maha Bijaksana. Buang komanya. Komanya itu tidak boleh dipakai. Tidak tahu kesalahan penterjemah, kenapa dia letakkan koma. Barangkali kerana bermula daripada ayat adakah itu, kan? Jadi kalau kita, adakah patut seorang hamba itu meremuk dan tidak puas hati, komanya di sana. Padahal itu pernyataan, kan? Padahal itu ayat pernyataan. Padahal Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Tahu dan Maha Bijaksana. Jadi boleh tidak mau menterjemahkan, boleh huraikan saja. Pada keseluruhan yang kita sebut tadi, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Tahu dan Maha Bijaksana, semuanya terhimpun dalam Ar-Rahmanur Rahim. Semuanya terhimpun di sana. Terhimpun dalam Rahmannya Allah, Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kerana itu, kerana sempurna Rahman dan Rahimnya, maka makhluk ai hamba ai makhluk tidak berhak untuk tidak berpuas hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melainkan orang-orang yang jahil lagi derhaka. Berdasarkan kepada ayat Quran yang kita baca. Tempoh hari kita baca sudah, kemarin dulu kita baca. Wa ma rabbuka bidzulmin lil 'abid innahu kana zaluman jahula. Itu di antara ayat-ayat yang kita baca untuk menggambarkan kita hamba yang jahil lagi zalim. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana, yang tersimpul dalam istilah Rahman dan Rahim dengan sempurna. Sudah. Jadi jangan kiranya kau mempunyai rasa tidak puas hati terhadap Allah, berarti kau sedang berada pada posisi syirik.
Itu maksudnya. Kenapa? Karena bercanggah dengan Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Kalau kau punya rasa tidak puas hati terhadap Allah Subhanahu wa taala, berarti kau sudah berada di posisi syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena bercanggahnya sikapmu, perasaanmu terhadap sifat Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Begitu. Maka wali itu jangan. Jangan berarti elakkan. Jadi timbul pertanyaan, bagaimana mau mengelakkan diri kita dari bersikap seperti itu? Maka jawaban yang datang adalah ilmu. Jawaban yang datang bagaimana untuk kita mengelakkan diri kita daripada sikap-sikap seperti itu, maka jawaban yang datang adalah ilmu. Kau perlu belajar, kau perlu tahu. Dalam konteks hubungan dengan Allah, kau perlu kenal Allah. Kan? Ada 4 perkara yang perlu kepada kita dalam urusan dengan Allah, dalam urusan dengan agama, dan dalam urusan dengan diri kita sendiri. Nah, saya mau sebut 4 itu. Untuk menyempurnakan urusan kita dengan Allah supaya tidak berlaku antaranya begini, Pak. Tidak puas hati pada Allah Subhanahu wa taala. Menjadikan buruk adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala untuk kita selesaikan perkara ini. Ini contoh, ini sebahagian. Mungkin ada lagi buruk adab yang mungkin berlaku antara kita dengan Allah, antara kita dengan agama, antara kita dengan diri kita sendiri. Nah, 4 perkara itu perlu selesai. Baru kita mungkin terlepas daripada hal ini. Siapa tahu 4 perkara itu. Oke, seorang Mizi mau cakap, dia cakap ilmu. Oke, teruskan Mizi. Ilmu, sedar diri lagi. Allah terima diri lagi. Salam. Yes. Itu yang diperlukan ya. Itu yang kita semua orang perlukan. Kita perlu ma'rifah. Kita perlu musyahadah. Kita perlu mukasyafah. Dan kita perlu mahabbah untuk menyelamatkan hubungan kita dengan Allah daripada perkara-perkara yang kita boleh sebut banyak sisi. Daripada syirik boleh, kita sebut dalam sisi proses. Daripada perkara-perkara ataupun daripada buruk adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ma'rifah, kalau kau tidak kenal, maka di situ punca kau buruk adab dengan Allah. Gitu kan? Nombor 2, musyahadah. Oleh kerana akal kau buta, maka disebabkan itu kau buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, mukasyafah. Oleh kerana hatimu buta, maka kau akan buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Yang keempatnya, mahabbah. Oleh kerana semuanya tidak berlaku, ilmu tidak ada, ma'rifah tidak ada, musyahadah tidak ada, mukasyafah tidak ada, maka kau pun tidak ada mahabbah. Maka terusan kau buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu kau berada di dalam lingkungan syirik sepenuhnya. Jadi perhatikan. Ya, ada apa Encik Dayah? Macam tanya-tanya si Sheila. Tak ada apa? Tak ada apa tak? Okey, faham tak? Ini semua merupakan apa ya? Ini semua merupakan analogi untuk memahamkan kita betapa kita tidak boleh ada, tidak patut ada pada diri kita rasa tidak puas hati. Rasa tidak puas hati itu nantinya mencambahkan buruk sangka dan sebagainya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Yang perlu ada pada kita sebaliknya. Sentiasa bersyukur kepada Allah, sentiasa berterima kasih kepada Allah, yang mana ianya datang daripada rasa puas hati terhadap Allah Subhanahu wa taala.
Jelaskah? Memberontak itu datang daripada puncanya adalah rasa tidak puas hati terhadap Allah. Faham tak? Kemudian baru dicambahkan rasa tidak puas hati pada orang yang menegak, rasa tidak puas hati pada orang yang menegur, rasa tidak puas hati kepada orang begini. Akhirnya bawa adab saja semua. Mudah-mudahan Allah Ta'ala gantikan pemimpin orang itu sebagai wali Allah. Jangan terkejut dia datang nanti sebagai wali. Jumpa kamu orang. Bukan wali ben, wali kepada anaknya. Mau menikah juga. Anak luar nikah dia. Astagfirullah. Kau jangan mendoakan kulit-kulit lah. Dia kan kawan baik juga. Seperut bagang murah. Anjing cakap macam tu, biji cakap anak luar nikah. Seperut bagang murah kan Jul? Kawan baik Jul bah. Seperut datang. Sejamban lain. Sejamban. Kan bah. Seperut kapal terbang tu kan datang. Jangan doakan yang baik-baik saja pada dia. Mungkin dia kaya sudah. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kasih Allah kepada hamba-Nya. Ini ambil perhatian. Kasih Allah kepada hamba-Nya adalah lebih dari kasih ibu kepada anak. Hadis ini ada beberapa versi kerana berdasarkan kepada beberapa riwayat. Ada riwayat, contohnya riwayat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Berkata Nabi SAW, satu hari kami berjalan bersama-sama dengan Nabi di pinggir bandar, pinggir Madinah. Berarti berjalan di pinggir kan? Tiba-tiba kelihatan di hadapan seorang ibu dan beberapa orang anaknya sedang menyalakan satu unggun api. Nabi SAW berhenti dan bertanya kepada para sahabat. Kata Nabi SAW, versi yang berbeda ya. Bagaimana jika aku katakan ibu itu nanti akan melontarkan anaknya ke dalam api? Nabi SAW bilang begitu. Apa pendapatmu? Nabi bertanya kepada sahabat. Sahabat bilang tidak mungkin wahai Rasulullah, karena tidak ada ibu yang tidak kasih kepada anak. Faham tak? Versi hadisnya bunyi begitu. Ada versi hadisnya bunyi begitu. Versi hadis yang lain bunyinya kurang lebih sama. Bilang apakah seorang ibu sanggup untuk melemparkan anaknya ke dalam unggun api yang sedang bernyala? Itu versi lain. Jadi ada riwayat yang berbeza, tapi maksudnya sama saja. Okey? Jadi Nabi SAW bertanya kepada sahabat apabila bertemu dengan seorang wanita dengan beberapa orang anaknya, seorang ibu dengan beberapa orang anaknya, mereka sedang menyalakan unggun api. Barangkali musim sejuk ketika itu. Kan? Jadi biasa saja orang Arab ini dia akan pasang unggun api kemudian duduk di keliling unggun api pada musim sejuk. Jadi kelihatan di hadapan seorang wanita, seorang ibu sedang menyalakan unggun api dan anaknya ada di sekeliling. Rasulullah tanya kepada sahabat, apa mungkin wanita, seorang ibu, nanti unggun api itu membesar, dia campak anaknya ke dalam api? Sahabat bilang tidak mungkin. Kenapa? Karena seorang ibu kasih kepada anaknya, sayang dia kepada anaknya, tidak mungkin dia akan lakukan itu. Nah, Rasulullah SAW bilang, Allah Subhanahu Wa Taala kasih kepada hambanya lebih daripada seorang ibu kasih kepada anak. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran yang kita dapat kutip daripada hadis itu maupun yang kita bacakan di sini, ini sebenarnya versi satu hadis Nabi. Walaupun pendek sebegini. Jadi pelajaran yang kita boleh kutip adalah kasih Allah dan sayang Allah kepada kita lebih besar daripada kasih dan sayang ibu kita terhadap kita sendiri. Faham tak? Jadi kalau ibu itu sendiri tidak sanggup untuk mencampak anaknya ke dalam api, maka Allah Subhanahu Wa Taala kasihnya kepada hamba lebih daripada itu. Yang menjadi permasalahan adalah kerana hamba itu derhaka terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Yang menjadi permasalahan kerana hamba itu bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menjadi permasalahan hamba itu bercanggah dengan Allah
Allah SWT. Jika sebaliknya, taat, patuh, kan, tidak bermaksiat kepada Allah, sentiasa memohon ampun kepada Allah, beradab, berakhlak mulia, beradab mulia dengan Allah SWT, maka kasih sayang Allah SWT itu pasti melebar. Jelas tak? Jelasnya? Jadi itu yang kita mau jelaskan di sana. Kenapa kita perlu sangka buruk? Karena Allah SWT sentiasa kasih kepada kita. Hanya saja kita derhaka, hanya saja kita berdosa, hanya saja kita melakukan maksiat, hanya saja kita bercanggah dengan Allah SWT. Kerana itu, maka menyebabkan kesulitan demi kesulitan berlaku kepada kita, kepayahan demi kepayahan berlaku kepada kita, yang akhirnya menyebabkan atau memunculkan rasa tidak puas hati kita terhadap Tuhan, terhadap Allah SWT. Padahal ianya berpunca daripada salah diri kita sendiri. Faham tak? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala Maha sempurna. Dalam ilmu tauhid bilang sempurna zatnya, tidak ada kecacatan apa. Sempurna sifatnya, tidak ada kelemahan apa. Sempurna af'alnya, artinya tidak ada kecacatan dan kelemahan pada seluruh perlakuan Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti kecacatan, kelemahan semuanya ada pada kita. Jelaskan? Kita yang bersalah, kita yang berdosa. Maka sebab itu dibilang di sana, wa ma rabbuka bidzulmin lil 'abid. Tidak Tuhanmu zalim kepada hamba-hambanya, atau memayahkan hambanya, atau menyusahkan hambanya. Ini berarti payah, susah dan sebagainya datang dari hamba itu sendiri. Apa hujahnya? Allah bilang dalam Quran, antaranya, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas samawati wal ardh. Jika penduduk sesebuah tempat itu beriman dan bertakwa kepada Allah, nescaya Allah buka keberkatan dari langit dan bumi. Itu menunjukkan betapa kasihnya Allah SWT ke atas hamba-hamba. Kalau benar beriman, benar bertakwa, Allah buka barakah dari langit dan dari bumi. Artinya Allah melimpahkan keberkatan dalam hidup dari langit dan dari bumi. Faham tak? Itu janji Allah SWT. Tapi oleh kerana manusia ini berimannya pun tidak benar, tanya kan, adabnya pun tidak benar, ibadahnya pun tidak benar, bermain-main saja dengan Allah SWT, menyebabkan barakah itu tidak turun, menyebabkan barakah itu terangkat, menyebabkan barakah itu hilang. Akhirnya tumbuh manusia dalam keadaan kepayahan. Payah, orang tahu kepayahan. Kami yang jadi ibu bapa ini mau bela anak, payah. Ada anak perempuan pun payah, ada anak laki-laki pun payah. Sama macam ibu bapa kamu orang, hanya saja ibu bapa kamu orang buang kamu di penjara. Maka dia orang tidak tahu bah payah macam mana mau jaga kamu. Pernah begini kan? Nanti kamu orang jadi ibu bapa juga. Jadi payah sangat anak ini, antar pergi penjara. Penjara mana? Penjara Nadwatul Furqan maupun penjara Raudhah Khadijah Asy-Syarifah. Antara anaknya ke penjara itu. Jadi dia orang tidak ada apa baca semua tu dia. Kan? Bila anaknya buat perangai, kenapa tidak jaga anakku dengan betul, Pak? Anakku begini, anakku begitu, anakku begini, anakku begitu. Nanti baik dia duduk di sana cakap telefon. Kalau dia duduk di sini, boleh tendang kasih dia jatuh, boleh pijak perut kasih keluar segala apa yang ada di dalam perut dia. Tahu tak? Dia dihantar anak dia ke penjara. Dia ingat apa? Madrasah ini penjara kah? Bodoh. Biar terakam di situ. Bodohnya. Masya Allah. Jadi itulah, hati-hati. Kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bilang tadi kamu orang pun nanti ada anak laki-laki, kamu orang tahu macam mana susahnya mau menjaga anak laki-laki. Datang anak perempuan macam mana susahnya menjaga anak perempuan. Nanti kamu orang tahu. Kami lalui sudah. Sampai-sampai kami merancang saja. Takut anak jadi macam-macam buat begini, buat begitu, buat begini, buat begitu. Tanya siapa-siapa pun orang tua. Kan? Sebab macam-macam terjadi sudah. Sampai sudah.
Ada yang menikah, kahwin sebelum menikah. Ini yang terjadi sekarang. Ada yang di Kuala Lumpur dia jadi GRO. Kan? Baru-baru ini heboh tentang apa? Sugar daddy, sugar book. Kan? Di kalangan student university, pelajar-pelajar university yang memberi khidmat memuaskan nafsu bilang kan. Enak apa panjang kau bilang? Jadi apa pun dia tahu tu. Khidmat seks. Dah, ada dah cukup Mizi ni. Kan? Di mana? Di Kuala Lumpur. Di mana? Di bandar-bandar besar. Bila dia pulang ke rumah dia pakai tudung basah, Assalamualaikum, bagus. Di Kuala Lumpur dia jadi sugar. Bila perempuan jadi apa bilang? Sugar baby. Sugar baby. Kan? Di sana di Kuala Lumpur. Bila dia pulang kampung dia, kampung di mana? Bukit Selambau. Assalamualaikum, bagus saja dengan tudung dia buat. Nampak? Walid mau kasih tahu apa? Walid mau kasih tahu kepayahan berlaku bila Allah mengangkat barakahnya. Bila Allah mengangkat barakahnya kerana manusia-manusia itu bersenda gurau, bermain-main dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mengangkat barakahnya, menyebabkan payah untuk mendidik, mengajar anak-anak sendiri. Faham tak? Nanti kamu orang melalui perkara yang sama. Bahkan mungkin lebih payah lagi. Kalau kita tidak beriman, benar-benar beriman dengan Allah SWT. Faham tak? Dan jangan kita ada bermain-main dengan Allah SWT dalam hal ini. Nanti Allah memberi kepayahan kepada kita untuk mendidik, menjaga, membentuk anak-anak kita. Faham tak sila? Susah. Sentiasa fikir saja. Kalau tidak buat begini nanti anak jadi begini. Kalau tidak buat begitu nanti maka perlu dirancang-rancang semuanya. Faham tak? Macam kamu orang juga bang. Mungkin saja ayah, ibu bapa kamu orang merancang. Sebelum anak aku bikin aku masuk penjara, biar aku hantar dia penjara dulu bang. Diantar kamu orang ke RTMS, penjara. Sekolah tidak mau, belajar tidak mau, perangai macam hantu. Akhirnya dihantar ke RTMS. Itu penjara bang bagi orang-orang setengah. Dia fikir begitu. Senang, dia tidak perlu bimbang lagi hantar. Kalau tidak betul, madrasah yang tidak betul Pak. Dia sendiri tidak mau, ibu bapa tidak mampu lagi kontrol anaknya. Faham tak? Lepas tu bila datang ke madrasah, sebagai penjara dia tidak benarkan kita pukul anak dia. Macam mana tu? Dia sendiri pun tidak mampu kan? Jadi Walid akan buat peraturan lepas ini. Sebat. Sebat di khalayak ramai. Sebat tu rotan ni. Dia macam dia ada rotannya tu. Kita nak angkatnya tu. Ada tu. Sebat. Pakai titanium. Tak tahu lah pakai apa. Buat peraturan. Supaya mereka, jadi kalau ibu bapa tu hantar anak ni sebagai penjara, kita buat macam penjara sungguh. Kalau dia hantar tempat ni, ibu bapa hantar anak ni sebagai tempat tarbiyah, tempat mendapat iman, Islam dan ihsan, baru kita buat cara yang kan? Anak-anak yang main untuk belajar iman, Islam, ihsan dah tentu anak-anak yang bagus. Dia tak akan merapu, dia tak akan macam-macam. Kan macam dia, macam tu kan? Kalau dia merapu macam-macam, ikut dan, tu bermakna mak bapak hantar supaya jadikan ini sebagai penjara. Kita buat peraturan penjara. Kanun sekian-sekian, akta sekian-sekian, kita ribu kita tengah mampu. Tengok sikit. Tak kira lah, jantan ke perempuan ke, kita ribu macam yang macam dia. Tak puas hati kita tomoy. Muak dulu. Okey. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sesungguhnya yakin, letakkan itu sebagai peganganmu, letakkan itu sebagai imanmu. Kan? Yakin Allah tidak mensia-siakan hamba. Tinggal lagi kita kasih betul saja.
buat yang betul, adab yang betul, hubungan yang betul, maka mudah-mudahan Allah pelihara segala-galanya. Walaupun dalam keadaan kacau bilau sudah umat ini, dalam keadaan rosak sudah umat ini, tapi kita betul dengan Allah, hubungan kita bagus dengan Allah, maka Allah akan memelihara, menjaga kita dalam suasana itu. Faham tak? Jadi ini bukan soal maklumat, tapi ini adalah soal praktis yang semestinya begitu, dan kita pun perlu faham begitu. Jelaskah? Nanti makil kau pun susah mau menjaga anakmu. Kau imam besar bah, imam besar masjid Sepitang, anakmu karaoke saja kerja dia. Jadi macam mana kau mau buat? Faham tak? Jadi mudah-mudahan dengan kesungguhan kita, hubungan kita dengan Allah, dengan adab kita yang bagus, Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya, barakahnya, dan menjaga. Dia bilang tadi, apapun yang ada di bawah kita daripada perkara-perkara yang merosak. Mudah-mudahan. Faham tak? Kamu orang nanti jadi ibu-ibu Mimi, kau pun nanti jadi ibu 12 kau anakku 12 orang. Kerja beranak saja kau. Lina pun 15 orang anaknya Lina. Okey. Kemudian kata musannif, wahai manusia. Ini terjemahan juga. Kalau dalam kitab teks Arabnya ayyuhal insan. Jadi Walid berpegang dengan manusia itu lain, insan itu lain. Walaupun sisi terjemahannya adalah seperti sama saja. Jadi kita ambil daripada persepsi Al-Quran, manusia itu adalah orang banyak yang belum mendapat tarbiyah, belum sempurna hubungannya dengan Allah SWT dan sebagainya. Itu manusia. Ayatnya, teks Arabnya berbunyi An-Nas, ya ayyuhan nas, An-Nas. Kan? Manakala teks lain bunyi Al-Insan. Al-Insan adalah orang-orang yang mendapat tarbiyah daripada Allah Subhanahu wa taala dan menjaga hubungannya, membaikkan hubungannya dan perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu diistilahkan sebagai insan. Dalilnya ada ayat Allah SWT yang menyebut ya ayyuhal insan. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai manusia, apakah yang menyebabkan engkau menderhakai Tuhanmu? Jadi ayat sebutan manusia dengan derhaka. Artinya manusia umumnya menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Kan? Manusia umumnya masih bermaksiat kepada Allah, masih bercanggah dengan Allah SWT, maka itu disebut manusia. Tapi sisi lain Allah sebut insan. Ya, di sisi lain Allah sebut an-nas. Berarti yang derhaka itu tadi Allah sebut an-nas. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin. Begitu seterusnya ayatnya. Wahai manusia, takutlah kamu kepada Tuhanmu. Jadi Allah SWT memberi penegasan, memberi amaran saja kepada yang namanya nas, yang namanya manusia. Kan? Manakala yang namanya insan, Allah Subhanahu wa taala seperti mengingatkan, memujuk-mujuk dan mengingatkan. Faham tak? Itu boleh rujuk kepada kaedah tafsir. Jelas kan? Nah, jadi kita mau jadi insan. Sampai-sampai moto pondok kita, bilang moto kan? Moto madrasah kita adalah menginsankan manusia. Itu ke mana? Menginsankan manusia. Itu kita akan tulis di moto pondok kita. Falsafah beda kan? Jadi kerja kita, tugas kita, tanggung jawab kita adalah menginsankan manusia. Mana-mana manusia yang belum mempunyai keinsanan datang sini, kita insankan dia. Dia ada berbagai-bagai bentuk. Sekiranya begitu tidak boleh begini, begini tidak boleh kita begitu tidak boleh akhir sekali kita masukkan kabat ke dalam mulutnya, kita tuang air dan kita bakar. Mau menginsankan manusia. Faham tak? Sila. Kabat tu orang tu buat lampu
pasang lidai duk motong getah tu. Dulu-dulu lah orang tak pakai dah, orang pakai bateri kan. Dulu orang pakai kabat, kena katuk-katuk pecah-pecah buah dalam tu, lepas tu buah ayak menitik tak dia keluar wak tu keluar api. Kabat. Tahu? Orang boleh buat bom, orang boleh buat macam-macam lah kabat ni. Dia masuk dalam ayak, dia mendidih. Tu kabat. Tak tahu nak mak lain tak tahu. Tu pakai kabat. Jadi kita bubur dalam mulut dia. Buka mulut dia. Bubur kabat dalam tu, kita tuang ayak. Dia mendidih dalam perut. Lepas tu dia keluar, dia punya wak tu kita bakar. Tahu api. Bum. Dia nak menginsankan sampai macam tu sekali. Kalau macam tu pun tak boleh jadi insan juga. Last sekali kita buang bagi buaya makan. Kita belah buaya. Ni tanah belakang ni, kita beli tanah ni. Kita buat kolam tasik tengah-tengah tu, kita belah buaya. Lepas kita bagi makan buaya. Hari ini kita buat iklan. Pada sekian-sekian hari bulan, orang yang akan diberi makan buaya, nama Sheila binti apa? Contohnya. Jadi 5 hari lagi nak pergi makan buaya, kita tulis. Lepas tu siapa nak tebus? Ni kan. Siapa nak tebus? Tiba-tiba datanglah Bang Cik kah, Dawid kah, kan? Abang Arif kah, Abang Daniel kah. Saya menebus Sheila. Berapa? Balik mesyuarat dulu bang. Berapa mak? Bilang 20,000. Okey, saya bayar 25,000. Teng. Sheila telah ditebus. Jadi tak bagi kasih makan buaya. Tebus Sheila. Tiba pula giliran Makcik Daya. Nak bagi makan buaya juga. Bawah situ, bagi makan buaya. Tiba-tiba main seorang ustaz tebus. Tak jadi bagi makan buaya. Akhirnya buaya wajib lapar di situ. Dia ada makanan, semua orang jadi bagus-bagus, semua ditebus orang. Habis perempuan semua ditebus. Akhirnya yang lelaki-lelaki saja. Bagi makan buaya siapa tu lah juga. Kita pun gantung satu nama, Anjung. Sekian-sekian bulan akan dibagi makan buaya. Tengok siapa nak tebus. Tengok siapa pun tak tebus. Tak masalah dimakan oleh buaya. Wawan tebus ni. Wawan tebus. Mana ada wawan tebus bakau ni. Dia seorang saja. Perasan saja bah. Ha? Okey bah. Nah, jadi manusia. Jadi insan ya. Ringkasnya oleh saja cakap-cakap itu semua supaya kamu orang menilai secara ilmu perbezaan di antara manusia dan insan. Jelas kan? Jadi manusia dalam arti kata yang umum, yang mungkin jahat, mungkin bagus, mungkin segala-galanya. Tapi insan, orang yang sudah punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah melaksanakan perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu disebut insan. Jadi ini adalah definisi-definisi asas saja, sehingga kita bincang dalam konteks tafsir. Okey? Nah, sekarang nota masing-masing ada kan perbezaan itu. Okey, sebutkan Mizi, apa perbezaan insan dengan manusia? Manusia ialah Ha? Apa? Orang yang derhaka. Kau jangan bilang manusia adalah orang yang derhaka, kerana perkataan derhaka itu terlalu khusus. Jadi kau bilang manusia adalah orang yang campur aduk saja, baik, buruk, semua dicampur saja. Kan? Campur aduk, faham tak? Hubungan ada sikit saja hubungan, yang banyaknya rosak hubungan. Misalnya kita katakan begitu. Kan? Perhubungannya pun campur aduk saja, sekejap bagus, sekejap tidak bagus, sekejap begitu, sekejap begitu. Itu maksud dalam konteks yang umum. Manakala insan orang yang punya hubungan yang baik dengan Allah, ataupun orang yang membina hubungan yang baik dengan Allah,
dan menjaga perhubungannya dengan Allah SWT, itu insan. Nah, ayat ini kamu orang tukar saja, bukan wahai manusia pada teks Arab asalnya. Wahai insan, hilang. Hanya saja penterjemah kita menterjemahkan insan pun manusia, manusia pun manusia. Sedangkan insan maupun manusia adalah makna kepada nas. Okey. Wahai manusia ai insan, tunjukkanlah sopan santun yang baik. Tunjukkanlah. Jadi lebih tepat adalah lakukanlah. Okay? Laksanakanlah, itu lebih tepat. Laksanakanlah, lakukanlah, kan? Itu lebih tepat. Tapi bilang tunjukkanlah artinya merujuk kepada sesuatu yang perlu ada pada kita. Ya. Tunjukkanlah sopan santun yang baik. Sopan santun ai adab. Karena itu dominan istilah kita kan. Kita semua menggunakan istilah adab. Tunjukkanlah sopan santun ai adab yang baik. Artinya laksanakanlah, lakukanlah sebagai adab yang baik terhadap Tuhanmu, terhadap Allah SWT. Maka dia bilang sopan santun. Jadi ayat ini Fadilatul Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala secara langsung menyeru kita supaya beradab dengan Allah SWT. Bukan dia menyeru, Allah menyeru, Nabi kita SAW menyeru dalam petunjuk-petunjuk yang telah kita bincangkan. Tinggal lagi Fadilatul Syekh mursyid kita ini menyambung saja risalah Allah dan Rasul, menyeru kita supaya beradab. Jadi perkataan beradab itu menyeluruh. Akalmu beradab dengan Allah, hatimu beradab dengan Allah, tingkah lakumu beradab dengan Allah SWT. Itu maksudnya. Terus kan? Kemudian katanya bersabarlah. Bersabarlah di masa kesusahan. Bersabarlah, ai hendaklah engkau sabar di masa kesusahan, di masa ai ketika ditimpa, ketika berdepan. Boleh saja istilah itu, Pak. Ketika ditimpa, ketika berdepan. Bersabarlah di masa ai ketika berdepan kesusahan. Kenapa ada kesusahan ni dalam kehidupan? Tidak bolehkah senang semuanya? Jadi kalau senang ke semuanya, menyalahi prinsip hidup adalah ujian. Kita belajar sudah, ya kan? Hidup adalah ujian. Jadi kalau semuanya lulus, semua lulus saja, Pak, berarti menyalahi prinsip ujian itu kan? Karena ujian mesti ada yang lulus, ada yang tidak lulus, atau lulus lulus nipis saja, tipis saja, misalnya kan? Paham enggak? Atau mungkin dia lulus 100% Pak, 4 flat misalnya, dan sebagainya. Jelas kan? Karena itu adalah sifat yang kita bilang ujian, prinsipnya ujian begitu. Dan kita telah menerima berdasarkan kepada dalil Al-Quran dan Hadis, hidupnya adalah ujian. Sebab itu jangan pelik, hari ini kau sihat, besok kau sakit. Misalnya, hari ini kita makan kenyang, bagus, sedap, besok kita lapar. Hari ini kita senang, duit banyak, baru masuk, mamak masuk dalam akaun, 3 hari kemudian kita susah pula. Ini adalah ujian, hidup adalah ujian. Maka prinsip ujian, dia tidak mungkin bersifat satu sahaja. Dia mesti bersifat 2. Kan? Gagal atau lulus misalnya. Dia tetap 2 sifat itu. Maka sebab itu berlaku kepada kita sihat, sakit. 2 sifat. Susah, senang. 2 sifat.
hidup, mati. Dua sifat, betul kan? Dan hal-hal yang lain. Kenapa? Karena itu adalah prinsipnya ujian. Jelas. Jadi apabila kita bercakap di sini, bersabarlah di masa pada ketika berhadapan dengan kesusahan. Sabar saja. Kenapa? Karena setiap kesusahan akan diakhiri dengan kesenangan. Setiap kepayahan akan diakhiri dengan kemudahan. Kan? Setiap apa lagi? Semua kan? Begitu. Kenapa? Karena itu namanya ujian. Yang penting kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi karena ujian itu kau tidak jaga hubungan kau dengan Allah, kau rusak hubungan kau dengan Allah, berarti kau gagal dalam ujian itu. Benar, apabila kau gagal, kau tidak dapat sijilnya. Bila kau tidak dapat sijil, kau tidak dapat kerja. Kau mau marah siapa? Misalnya kan, kau sendiri yang gagal dalam ujian itu. Kau sendiri yang tidak lulus dalam ujian itu. Paham enggak? Jadi kiasannya adalah kita sendiri yang tidak menjaga hubungan dengan Allah SWT, kita sendiri yang merosakkan hubungan dengan Allah SWT, akhirnya hidup kita menjadi payah. Jelas kan? Ini salah siapa? Salah kita sebenarnya, bukan salah Allah. Jelas kan? Jadi jangan kamu orang terkejut kalau wali kasih itu orang komik sedang berada di dalam kepayahan. Ya Allah. Oke, teruskan. Nanti dulu kalau kau kesian komik, kau cakap sama dia. Datang wali kasih dia duit. Wali tiada makan, wali kasih dia duit makan. Lanjut. Kau sahabat baik dia apa? Kau penyimpan rahasia komik. Seperti mana penyimpan rahasia Rasulullah SAW, Hudzaifah Al-Yamani. Begitu bajul kita. InsyaAllah. Okey. Bersabarlah di masa kesusahan walaupun kamu letih lesu dengan kesabaran itu. Letih lesu maksudnya kamu pernah dengar orang bilang, aku letih sudah sabar. Jadi berarti hal itu panjang, lama dan sebagainya, sampai-sampai orang bilang sabar saja, Pak. Aku sudah letih dengan sabar ni, bilang dia. Letih lesu dengan sabar. Tahu tak? Boleh pernah apa dengar orang cakap, boleh cakap sabar saja. Saya sudah letih Ustaz sabar. Sabar itu juga dia rasa meletihkan. Tapi kalau dia faham bahawa hidup ini adalah ujian, boleh kira dapat saja orang sabar kan? Macam orang masuk periksa. Kalau ikut stres, dia stres, mau jawab itu, mau jawab ini, tapi dia sabar saja menjawab. Kan? Begitu kan? Keluar jawapan pemeriksaan, lulus bah. Hasil daripada kesabaran. Ada orang yang tidak sabar, lambat lagi bah, tulis lantar. Masa setengah jam lagi dia keluar sudah pemeriksaan. Tinggal keluar tengok tidak lulus. Aku dah usaha habis-habisan. Boleh kasih hint saja. Okey, faham tak? Jadi, walaupun kita terpaksa letih, lesu, penat. Letih, lesu itu maksudnya penat. Babit saja air penat. Dengan kesabaran, dengan bersabar. Tapi percayalah, yakinlah. Hidup ini adalah ujian. Dan di sebalik kesabaranmu itu, Allah menilai dan memberikan kemanisannya. Okay. Bersabarlah di samping, katanya, bersabarlah di samping kamu bertawakal. Bersabarlah dalam kita bersabar itu, kamu bertawakal, di samping kamu bertawakal. Bertawakal terjemah mudahnya adalah berhubungan baik. Bertawakal dan berserah, dua kalimat itu disatukan. Berhubungan baik atau memperbaiki hubungan. Bersabarlah di samping kamu bertawakal dan berserah, ai memperbaiki hubungan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang sebenarnya.
bersabar dan kita bertawakal dan berserah diri kepada Allah. Artinya kita memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang sebenarnya yang kita perlu lakukan dalam memperbaiki, memperelokkan adab ruhaniyah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan selalunya orang-orang yang tidak belajar, tidak ada ilmu, kesilapan yang berlaku di sana. Selalunya kesilapan berlaku di sana. Di mana kesilapan itu? Tidak bertawakal dan berserah diri kepada Allah, yang akhirnya rosak hubungannya dengan Allah. Rosak di mana? Rosak di adab. Itu kita bilang bersangka buruk, apalagi kita bilang tidak puas hati dan sebagainya. Itu yang terjadi. Okay? Metode ini penting. Walaupun kita nampak begini saja, dia merupakan ilmu yang sangat penting dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud. Nah, ini satu ayat yang perlu difikirkan ya. Jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud. Apa maksud dapati diri kamu masih wujud? Maksudnya masih rasa tidak puas hati. Itu maksudnya. Apabila jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud. Kenapa disebut diri kamu masih wujud? Boleh disebut tadi rasa tidak puas hati. Kenapa rasa tidak puas hati? Sebab dia rasa dia mempunyai kekuatan untuk menentukan sesuatu. Itu puncanya. Manusia bila dia merasakan dia mempunyai kekuatan yang boleh menentukan sesuatu, maka di situ datang rasa tidak puas hati. Faham tak? Itu Walid ajar kamu orang dalam bab apa ya? Ada dua perkara yang kita kena buang. Syarahan yang sebelum ini, syarahan yang ke-16. Pertama, kuatkah? Sebut kasih kuat. Kuat mesti kuat. Kuat sikit macam perempuan saja. Sejak bila kau jadi perempuan? Kemarin kau masih kuat saja suara. Buang rasa untuk dapat keuntungan dunia. Kita perlu buang rasa, perasaan mau dapat keuntungan dunia. Supaya apa? Supaya nantinya apapun yang kita lakukan menjadi kerana Allah. Nah, yang kedua, buang rasa ada kuasa untuk menghindarkan marah. Buang rasa ada kuasa boleh mendatangkan, boleh mengelakkan kemudaratan dan sebagainya. Buang rasa itu. Sebab kita tidak ada daya dan upaya. Nah, itu maksud diri tadi. Jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud, berarti dia punya rasa, dua rasa itu dia ada. Dia punya dua rasa itu. Pertama, dia rasa dia boleh menghilangkan kemudaratan. Ya, dua, itu yang kedua kan. Yang pertama tadi apa, Mizi? Yang pertama, dia rasa dia boleh mewujudkan keuntungan dengan diri dia sendiri. Berarti dia mempunyai kuasa untuk memberi keuntungan kepada diri sendiri. Yang pertama dia rasakan begitu. Yang kedua, dia rasakan yang dia mempunyai kuasa untuk menghindarkan malapetaka, bala bencana, kemudaratan dan sebagainya. Faham tak? Itu perasaan, semestinya perasaan itu ada di dalam diri. Maka itu disebut diri, wujud diri. Masih wujud diri. Syekh Musannif kita ajar sudah, jangan ada itu. Kalau kita ada dua perasaan itu, menyebabkan kita terus-terus saja tidak akan bergantung kepada Allah. Menyebabkan kita terus-terus saja tidak akan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita rasa kita punya kekuatan mendatangkan manfaat pada diri kita. Kan? Kerana kita rasa kita mempunyai kekuatan untuk menolak mudarat yang mungkin menimpa kita. Padahal kita tidak ada daya dan kekuatan apapun. Semuanya milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Maka selama mana kita merasakan kita mempunyai kekuatan seperti itu, maka itu maksudnya masih wujud diri. Istilah ilmunya masih wujud diri. Sebab hilang diri berarti kita akan melihat kebesaran mutlak milik Allah Subhanahu wa taala.
itu hilang diri. Faham tak? Siapa yang tidak faham? Perkataan hilang diri pula, mestilah kamu orang terkejut kan? Wah, boleh hilang tak kita? Jadi utak-utak darjah 2-3 memang dia faham macam itu. Menghilangkan rasa ada kekuatan mendatangkan manfaat, menghilangkan rasa diri kita ada kekuatan menghalang mudarat. Itu maksud. Jika kita berjaya membuang rasa diri kita mampu mendatangkan manfaat, dan jika kita berjaya menghalang diri kita daripada rasa mampu menghalang, mencegah mudarat, maka ketika itu dibilang hilang wujud diri. Faham tak? Boleh tulis ayat ni ke orang. Maklum saja pada jam 4:34 ni belajar memang gitu lah. Ini pada surah Nombor 1. Ayat dia begini. Jika masih ada rasa atau perasaan Satu. Yang pertama apa? Rasa dapat keuntungan dunia itu boleh mudahkan lagi di bahasa. Keuntungan dunia itu dengan makna menarik manfaat. Dapat, jika masih ada rasa atau perasaan dapat menarik atau membawa, ini istilah saja, menarik manfaat. Itu yang bilang boleh mendatangkan keuntungan dan sebagainya. Okey. Yang kedua, dapat menolak. Dapat menolak kemudaratan. Okey, dua ini. Dengar baik-baik, boleh catat. Jika masih ada rasa atau perasaan dalam diri kita, okey, tulis kasih penuh baru. Dalam dirimu. Mu itu kita masing-masing. Sampai begitu sekali boleh tulis buat mengajar orang. Jika masih ada rasa atau perasaan dalam dirimu, pertama, dapat menarik manfaat. Ini boleh mudahkan ayat yang kamu orang sebut tadi, Pak. Pertama dan kedua itu. Kan pertama dan kedua itu bunyinya macam mana, Mizi? Buang rasa untuk dapat keuntungan dunia. Dapat keuntungan dunia, bilang kan? Jadi dapat keuntungan dunia itu boleh mudahkan dengan dapat menarik manfaat. Nombor dua, jika masih ada rasa dan perasaan dalam dirimu, dapat menolak kemudaratan. Faham tak? Itu berarti masih wujud diri pada dirimu. Dalam bahasa kitab kita perlu faham itu. Itu maknanya masih wujud diri. Jadi dua ini memberi gambaran masih wujud diri. Ini dalam konteks ilmu tasawuf masih wujud diri. Maksud wujud diri sini maksudnya kita masih lagi bertuhankan kepada diri kita sendiri. Itu maksud. Apa maksud masih wujud diri? Jadi walid dhabit mudahnya adalah bertuhan kepada diri
sendiri. Jadi banyak huraiannya di sini ya. Ada yang bilang kita bergantung kepada diri sendiri dan sebagainya. Tapi bahasa yang paling relevan untuk menafikan hal ini adalah bertuhan kepada diri sendiri. So, kita masih bertuhan kepada diri sendiri, sama ada kita sadar ataupun kita tidak sadar. Kenapa? Karena diri kita sendiri pada hakikatnya tidak boleh menarik manfaat, tidak boleh menolak mudarat. Itu dalilnya la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu diri kita sebenarnya. Tetapi ketika kita merasakan yang kita dapat menarik manfaat, kita merasakan yang kita dapat menolak kemudaratan, bermakna di situ masih wujud diri. Apa maksud masih wujud diri? Kita masih bertuhan kepada diri sendiri. Faham tak? Jadi di situ kemudiannya nanti dihurai bergantung dan sebagainya. Inggris. Nampak Jol? Nah, itulah maksudnya kita masih wujud diri. Ayat ini juga datang di sana kan? Jika kamu masih dapati diri kamu masih wujud, itu bentuk. Maka hapuskanlah wujud kamu itu. Maka hapuskanlah. Ada kitab lain bilang keluarlah. Ada kitab lain bilang tinggalkanlah dan sebagainya. Memberi makna yang sama saja. Kita perlu buang perasaan ini. Hapuskanlah wujud diri kamu itu, hapuskanlah perasaan wujud diri itu. Dan perasaan wujud diri itulah bertuhankan diri sendiri. Secara terjemahan. Faham sudah Okey. Jika kamu telah tidak ada, terhapus wujud diri. Jika kamu telah tidak ada, terhapus wujud diri. Artinya, kamu sudah bebas daripada bertuhankan kepada diri sendiri. Di manakah kamu ketika itu? Kamu berada di mana? Pertanyaan saja itu. Pernahkah kamu dengar firman Tuhan? Pernahkah kita mendengar firman Allah Subhanahu wa taala? Ini berarti kalau kita tidak bertuhankan kepada diri kita lagi, maka kita akan bertuhankan kepada Allah. Maka ayat ini akan memperjelaskan kepada kita tentang Allah Subhanahu wa taala yang kita ambil sebagai Tuhan, dan diri kita yang kita buang, yang kita tinggalkan, tidak layak untuk menempati tempat Tuhan. Nanti kita bincang pada esok hari. Kata musannif, jika kamu telah tidak ada, Allah a'lamu bishawabihi. Okey, malam kita baca kitab Barakah Syama'il Muhammadiyah, ganti kemarin. Ini masa sudah melihat kepada Nabi kita, sifat-sifat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah mencampakkan rasa cinta kita kepada Nabi yang merupakan wasilah nantinya yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala di dunia sampai di akhirat kelak. Mudah-mudahan barakahnya mengalir kepada kita. Jadi kita sambung nomor 9. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bikitabihi fi darin amin. Wa ba'du fi riwayatin haddatsana Abu Musa Muhammad al-Musanna haddatsana Muhammad ibn Ja'far haddatsana Syu'bah an Simak ibn Harb qala sami'tu Jabir ibn Sumara yaqulu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhali'al fam ashkal al-'ain manhus al-'aqib qala Syu'batu
Qultu li simakin ma dhali'ul fami qala 'azimul fami. Qultu ma ashkalul 'ain qala tawilu syiqqil 'ain. Qultu ma manhusul 'aqib qala qalilul luhmil 'aqib. Jabir bin Samurah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang bermulut lebar, bermata lebar dan bertumit tipis. Bermulut lebar. Rasulullah SAW, Nabi kita SAW adalah seorang yang bermulut lebar. Mulut lebar arti mulut besar kan? Ada mulut kecil, ada mulut besar kan? Jadi kebanyakan orang mulutnya besar. Kalau pernah berjumpa dengan orang mulut kecil, kecil macam tikus saja mulut. Ya, pernah berjumpa. Cantik orang, perempuan. Ini kisah benar. Jadi bagaimana mau cakap? Tidak ada gambar muka siapa. Dulu zaman Walid tidak ada smartphone. Macam itu. Okey, baginda Nabi SAW bermulut lebar dari segi mulutnya. Menurut pendapat ulama, orang yang bermulut lebar ini percakapan mereka jelas berbanding orang yang bermulut kecil. Faham tak? Sebab itu Sila punya percakapan sangat jelas berbanding Mimi. Kerana Mimi mulutnya kecil, Sila mulutnya lebar. Betul tak? Wallahualam. Faham tak? Anjung mulutnya lebar, jadi cakapnya itu besar saja. Okey, umumnya begitu. Jadi, benar, itu di antara hal yang boleh disebut sebagai benar. Para ulama mengklasifikasikan begitu kerana Rasulullah SAW orang yang cakapnya sangat jelas. Bila dia berbicara, pembicaraannya itu sangat jelas. Sampai ada yang meriwayatkan tidak ada kiasan-kiasan untuk memberi faham, boleh difahami. Gitu. Bermata lebar berarti mata besar mungkin, dan bertumit tipis. Allah Alam, kita tidak tahu maknanya apa. Syu'bah berkata, aku bertanya kepada Simak, apakah yang dimaksudkan dengan mulut yang lebar? Ada penjelasan. Lalu Simak menjawab, bentuk mulutnya besar, iaitu seimbang dengan bentuk wajahnya. Mata kaki nombor 3, di kalangan bangsa Arab, mereka memuji orang yang memiliki mulut besar, lebar, dan mencela orang-orang yang memiliki mulut tipis kecil. Mulut besar menggambarkan kepetahan bercakap. Ya, memang betul, bang, boleh bilang tadi. Jadi sebab itu anjung peta saja bercakap, sebab dia mulut besar. Bukan saja dengan kita, dengan wawa pun pandai dia bercakap. Peta saja. Okey. Aku bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan bermata lebar? Simak menjawab, belahan matanya panjang. 4, belahan matanya panjang. Al-Qadhi Iyad, Al-Qadhi Abu Iyad, mudah-mudahan Allah merahmatinya, berkata, menurut kesepakatan para ulama, tafsiran ashkalu ala ainain oleh Simak adalah kurang tepat. Bukan belahan matanya panjang. Yang lebih tepat adalah ada warna kemerah-merahan pada bahagian putih matanya. Itu maknanya. Ada warna kemerah-merahan pada bahagian putih matanya. Bermaksud mata merah kan? Kan bahagian putih kan? Sekarang ini kalau tengok Walid, bahagian putih ini merah saja kan? Sebab panas. Dia ada 2 sebab. Satu, malas mandi, pun merah juga.
kan? Malas mandi. Nombor 2, bangun tidur, kuat tidur, semua merah kan? Tapi baginda Nabi SAW bukan begitu. Baginda Nabi kita SAW itu dia kuat jaga, siang pun jaga, malam pun berjaga. Orang tidur dia jaga, menangis saja dia pada malam hari berdoa kepada Allah, ya Allah ampunkan anjung, ya Allah umatku anjung, ya Allah, ya Allah ampunkanlah umatku nama Fas, ya Allah ampunkanlah umatku Faraizati, ya Allah ampunkanlah umatku Mimi, ampunkanlah semua nama-nama kita disebut dalam satu nama umum saja. Kita SAW menangis dia. Yang kita mau bangun tengah malam juga kan. 1 tahun 1 kali pun susah Jul. Lanjut. Mana kita? Okey. Aku bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan bertumit tipis? Simak menjawab, daging tumitnya sedikit. Daging tumitnya sedikit. Daging tumitnya sedikit. Jadi dirujukkan kita kepada hadis Nabi SAW, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, nomor-nomor hadisnya, di mana Imam Tirmizi mengatakan hadis ini asal sahih. Bermaksud hadis ini adalah hadis yang terpakai, yang menggambarkan fizikal Nabi kita SAW. Itu Nabi kita. Kemudian katanya haddatsana Hannad bin Sarri, haddatsana Absar bin Al-Qasim an Asy'atha yani Ibnu Sawwar an Abi Ishaq an Jabir Ibnu Sumurah radhiyallahu ta'ala anhu qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin idhiyanin wa alaihi hullatun hamra faja'altu anzuru ilaihi wa ilal qamar falahu 'indi ahsanu minal qamar. Jabir bin Samurah berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam yang diterangi bulan purnama. Jabir bin Samurah, antara sahabat Nabi, suatu malam dia melihat Nabi SAW yang diterangi bulan purnama. Berarti pada malam itu bulan purnama. Purnama berarti penuh. Macam malam ini, malam ini bulan penuh, purnama. Kalau angsa Walid tidak hilang itu hari, malam ini ada yang bertukar menjadi manusia juga. Angsa Walid itu hari menghilang itu. Jadi dia takut dia ada di tempat orang, dia tukar jadi manusia, menikah dengan menggerek ke man ular kapak itu. Dia boleh harap dia tidak tukar jadi manusia di tempat itu. Jadi bulan purnama berarti bulan penuh. Jabir bin Samurah ini pernah melihat Nabi dalam keadaan itu, berarti di bawah cahaya bulan purnama itu. Okey. Waktu itu beliau memakai pakaian merah. Pada ketika Jabir bin Samurah pada malam itu melihat Nabi berpakaian merah. Aku memandang beliau dan bulan silih berganti. Nabi SAW, Jabir ini memandang Nabi SAW dan pandang bulan. Jadi seolah dia pandang bulan, dia pandang Nabi. Dia pandang bulan, dia pandang Nabi. Seolah begitu. Menurutku beliau lebih indah daripada bulan purnama. Menurut Jabir bin Samurah, yang memandang Nabi, memandang bulan. Kan cahaya bulan penuh purnama itu cantik, penuh saja. Cantik cahayanya. Apalagi kalau kita berada di padang pasir. Kelainan berada di padang pasir melihat bulan tidak sama dengan kelainan, tidak sama dengan kita di dalam hutan ini melihat bulan. Kita berada di dalam hutan sebenarnya melihat bulan. Faham tak? Kalau di padang pasir itu tiada hutan, padang pasir saja. Jadi kalau kau lihat bulan di padang pasir, kau akan lihat indahnya bulan itu. Apa? Kamu orang lihat bulan dalam hutan, mana mungkin nampak indahnya bulan? Ngaruh. Okey. Jadi
Jadi bila dia memandang bulan, kemudian dia memandang Nabi, pandang bulan, pandang Nabi, pandang bulan, pandang Nabi, pandang bulan, pandang Nabi. Jadi menurutku katanya, menurut Jabir bin Samurah, beliau, yakni Nabi, lebih indah daripada bulan purnama. Kalau bulan purnama itu sudah indah pada orang yang melihat di padang pasir. Ulang ya, di padang pasir. Nanti kalau kamu orang ada kesempatan ke Makkah ke Madinah ke, bertepatan dengan waktu bulan penuh. Ini bukan kerja kita kan, kerja Allah. Masanya bertepatan dengan waktu bulan penuh, maka kamu dapat lihat kelainan, keindahan. Kata para ulama, apalagi kau berada di tanah haram Makkahul Mukarramah, maka kau melihat bulan itu lebih indah. Faham tak? Okey. Jadi berarti wajah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu lebih indah daripada bulan purnama. Gitu kan? Siapa di antara kita yang pandang bulan penuh tidak merasakan cantiknya bulan? Ada? Jadi kau tak pandang bulan penuh, kau pandang kau rasa apa? Biasa-biasa saja. Berarti hati kau macam batu saja. Tidak merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Jadi perlu zikir kasih banyak banyak supaya hati itu menjadi lembut. Istighfar kasih banyak. Tapi ya kan, masya-Allah. Bulan purnama, bahaya. Kemudian kata haddatsana Sufyan bin Waqi', haddatsana Humaid bin Abdul Rahman Ar-Ru'asi an Zuhair an Abi Ishaq qala sa'ala rajulul Bara' ibn Azib radhiyallahu anhu akana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam misla as-sayf qala la bal mithla al-qamar. Abu Ishaq berkata, ada seorang lelaki bertanya kepada Al-Bara' bin Azib, adakah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti pedang? Jadi kita tidak tahu kenapa digambarkan oleh seorang sahabat ini wajah Rasulullah seperti pedang. Allah. Al-Bara' menjawab tidak. Al-Bara' adalah sahabat di kalangan sahabat, menjawab tidak. Wajah beliau bahkan bagaikan rembulan. Wajah Nabi kita SAW bagaikan rembulan. Rembulan itu maknanya sama dengan bulan purnama itu tadi. Berarti indah. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Itulah Nabi kita, Rasul kita, dan paling penting adalah wasilah kita. Boleh tidak suka kamu orang faham Nabi kita saja, Rasul kita saja, tapi boleh mau kamu orang faham beliau adalah wasilah tiap-tiap kita. Faham tak? Jadi itu yang menyebabkan kita terikat teguh dengan baginda Nabi SAW. Jadi kemudian haddatsana Abu Daud, kita sambung pada besok. Sambung pada datang. Allah akan bersuara. Allah ya Allah Nabiku. Okey, ada soalan kah? Yang itu boleh tidak tahu menghuraikan bahagia. Daging tumitnya sedikit itu tumit yang nipis kah, macam mana kah, dia boleh tidak tahu menguraikan. Kerana Syekh Walid pun tidak tahu, sampai di situ dia bilang, kami tanya, dia bilang saya pun tidak tahu. Jadi kita tidak tahu, mungkin tumitnya rendah kah, tidak ada idea. Cukup saja kita tahu Nabi kita wajahnya seperti bulan purnama, memadai.
Dan karena orang-orang yang sedang angau, nanti dia anggap wawanya itu seperti bulan purnama. Kan orang-orang yang sedang angau kan? Datang bulan, bukan bulan purnama. Pandai saja anjing.